asmara Abah Kabayan jang mantan garwana. Ngarakacak namanah Abah Kabayan kawas sawah saat kapanasan. Jangar namasta ka Abah Kabayan kawas pasar kebakaran. Sarta langkah na Abah Kabayan kawas kalakai katabrak lalai. Lampah salah matak hanjakal mah tarana awal. Awalna kebayang bagja mah tarapa ala-ala. Kabayan kajajah asmara. Asmara matak sangsara alatan alfa. Alfa kana bagbagan agama. Abah Kabayan satabrang-tabrang narabas malam. Sadar-sadar na jalan pasampangan. Kamana nyamawa langkah. Pas nyawang ka kanan, aya pakarangan. Pakarangan arca anak kalapa. Brai katara aya sangga. Sangga wadah sawalana warga Mandala. Samak nama aya, samak anyaman pandan, ngan samak nama aya, samak anyaman pandan, ngan hanjakal taya bantalna. Abah Kabayan blak nang kara kawas nang kaasak. Karasa awakna sarangsak. Manah nang rakacak. Balangsak asa nang karak natangkal salak. Nang karak salah, ngadapang salah. Sagala kasawang, sagala kabayang. Ras kamantan garwana Maaswad. Bayangan Maaswad ngaraja na alam sawangana. Kasawang manjana, kasawang kanyaahna. Kasawang galakna sarta kasawang banyak cakapna. Wak. Hanjakal mah aya ngan apalah daya. Hanjakal gegancangan rag-rag talak mangka talak pangbadagna. Padahal mah galak nama Aswad da gancang laas. Matak gancang ramah baik. Bacakan saja sajak-sajak asmara Maaswad bakal kawas kapal.
pas kabasahan. Nah, sapanjang nangkarak, Abah kabayan ngarang sajak. Sajak asmara jang mantan garwana Ma Aswad. Salah. Asmara matak sangsara. Wahai mantan garwa anak. Wahai mantan garwa saya, Aswad. Mangsalawas narawangan caang mabra. Mangsa kacangcang tambang kanya. Mangsa halal pacabak-cabak. Canda tawa na pamatang rawa, calana basah hanyat kasawah. Ngalayanan syahwat tara kapaksa, datang malam gancang nawaran. Saparapat abad tayagaran, lalayaran nasagara kabagjaan. Gara-gara WhatsApp akang kalap, WhatsApp nyasar atas nama mawar. Saban malam akang WhatsAppan, kadang-kadang samalaman. Panah akang, panah asmara, mablas, pas, kana manah na mawar. Mawar salah, nyangka akang gagah. Nyangka akang banyak sawah. Padahal mah jangankan sawah, parang saja malas ngasah. Gara-gara gadang banyak kabablasan, akang alfa kapakasaban. Aswad marah hayang talak salapan. Talak saja daya cadangan. Maafkan akang, Aswad. Akang hanjakal. Akang hanjakal sabadag jabal. Aswad salah nyangka akang bagja. Nyatana asmara matak sangsara. Asmara matak sangsara, Aswad. Tamat ngarang sajakna, Abah kabayan matana padam.
alasna samak salamar, bantalna sapasang sandal. Hanca was